Dami ni debata na sumurung siyan sa luhut na roha. Ima na mga ramoti ati-ati doho pikiran mo nabi di bagasan Kristus Jesus Tuhani. Amin. Shalom mamang selamat pagi, happy Sunday, salam sukacita, salam sunedesis, sarihon ngulu partodiomu. Amang inang manotong martang yang hu madok mauleate mamuji debata, jala totong tumangihon hatana sesibuk apapun aktivitas profesi kita, hiduplah di dalam doa. Dan selamat beribadah bagi yang bisa beribadah hari ini. Tuhan memberkati, dan yang tidak bisa beribadah entah karena situasi, kondisi kehidupan, sakit, penyakit. Amin yang matunong sudah gogo, lumubina soboy bimar minggu, tang yang nami itu hatta marorok daging nang todimuna. Amanginang di minggu bolun sadarion tatangihon hatan itu hatta barita nauli memakulingi hita, Lukas 15, ayat 10 sada sahatu 32. Jalanin nama Muse, adong dua anak ni sahak na sahalak. Gabe didok siang gianima maddo amana. Amang lehot tuau sinamot manang sadia tohaphi. Jala disagihon ma tunasida panamotani. Tang pola piga dan nari di papungu siang gianima saluhutna, dungilaho ma tuluat na dao. Disima di pasuasaihon sinamot na paolo-oloi hisapna. Dung di pasuda saluhut nai masa mahaleo potir di nasaluati. Jadi dohok ma ibana mamuka rapar. Jadi laho ma ibana mahiadu tu sada halak pangisi ni luati. Gabi disuruh ma ibana tuladang na marmahan akka babina. Disakapi rohana do manggohi butuhana lakati. Idahan ni babii. Alai dangadong na mangalehos sa tuibana. Dungi dipasuang ma rohana tu bagasan din nama. Torop ni halak digaji damang akan nalobian di idahan. Angguau mate ma aturaparo dison. Hehe na mau laho madapot to damang dohonok kumatuibana. Ali amang na mardusa doang tu banua kijang nang dopako. Dang tamabe au guaron anakmu, bahen maau songon anak gajiamu sada. Jadi hehe ma ibana manopo amana, alai daudo pe ibana nunga ditatap amana ibana. Jadi asima rohani imar nida ibana, hatok ma ditomu di haul jala di umma. Gabenin na anaki mamado ibana. Amang namardosa doau tu banua gidang nang dopako. Dang tamabiau kuaron anakmu. Alainin na amai mamadok na posona, harubuan hamu maulos na dumenggan. Salini hamu maibana, titim malehok kamu tu tangan na dohot sipatu tupatna. Jalabuan hamu ma anak nilobu na pinamokmohi, potong hamu mai naing mangak kita marlas ni roha. Ay naung mati do anak kon gabi mangulu, naung mago ibana gabi jupang muse. Jadi mamuka merlas niroha ma nasida. Alai di ladang do anggo anak na si haani. Jadi di naro ibana dumonok tu bagasi di begema edde do hot parhinaloan. Gabi di jauh masahala na poso, di pamana mamanang dia na masay. Jalanin naima maddo ibana nungaroang gim. Jadi dipotong amang mudo anak ni lubu na pinamuhi ala hipas ibana mulak. Alai pangarimasom ma ibana. Dangolo bongo tu jabu. Gabi ruar mah amanah mangapohi ibana. Alai ninna ma mangalusi amanay. Nasailiring hupaw loloy ho. Dang dung hulaw si patikmu. Dang hea dilehok ko habing sada tuau asa marlas ni roha ahu do akka do ngaki. Hape di siro anak mi. Na mamodu sinamok mi rap dohok boru-boru na jahat. Gabi di syat hodo di ibana anak ni lobu na pinamok mohi. Alai di dok matu ibana. Anaha totong doho rap doho tau jala di hodo sasudi na diawi. Alai patut do pamasaun las ni roha dohot pariayaun. Ay naung mati doang gimon gabi mangudhu. Jala naung mago do ibana gabi cupang.
Demikian firman Tuhan. Akadongan na hinaholongan di pagkasan Jesus Kristus, alay patut do pamasaon las ni roha dohot pariyayaon, ay nang mati do ang gimon gabi mangulu jalan nang mago do ibana gabi jupang. Songonima las ni roha ni debata, diaka hamumula ni parjahati tu marikod dalanna, gabi romuse manopot ama para sirohai jala sumolsoli dosana. Amanginang digijang ditrupohon dia 10 nunga disi dipasunggulhon hudok matuhamu sumatusido masalas di roha di jolon yakka surusuruan ni debata mida sahalak si perdosa na paubahon rohana. Luar biasa firman Tuhan di minggu hari ini mengingatkan kita semua bahwasanya tidak hanya kita umat manusia yang patut, yang harus bersuka cita karena pertobatan seseorang yang berdosa, tetapi juga malaikat di sorga ikut bersuka cita karena pertobatan seorang yang berdosa. Amangin ang dipatudos do tu anak namago anak nalilu. Bukwede tamadok. Say mulak, oh parjalang ho, mulak maho. Ajakan untuk senantiasa bertobat, menghidupi pertobatan dalam kehidupan kita. Dipatudos tu 2 anak. Jelasada ma anak namago, jelasada anak na saya totong rap doho amana. Dipangido anak naon tohap na. Lawi bana tumopot dalan na, jala dipaswasay hosudi na diibanay, dang diparhasaya. Masama aturaparon, masama haleopotir, gabedoho maibana mangay. Alay na sungguh luar biasa na naing idauta siya turpoho na manginang. Songo dia do hita merespon situasi dalam kehidupan kita. Sehingga kita tersadar dan kembali kepada Bapa. Sehingga kita menyadari kesalahan kekurangan kita dan mengaku segala kekurangan dosa-dosa kita di hadapan Tuhan. Memang merdosa do ibana. Alay dung masa paru kilo bolon haleopotir aturaparon di sol-soli ibana do pangalahona jala mulak ibana musetu amanay. Nah, tabereng masongo dia balga ni roha ni amanay. Holad ditatap ibana siyan na daw ditopot jala diumma. Songo ni mahapelas ni roha ni debata midahita kasi pardosa. Na say manol soli akadusat tamangina. Di bahini Evangelium do epistel di minggu sadare lumubi ma di epistel ati amanginang say mulak mahamutu madikon dalam munay. Pulang Bapak Ibu Saudara-saudara, beranjak dari satu tempat dan tidak mau lagi kembali ke tempat itu. Atau ngamanginang dang tagamo sodong paru kilon noeng tadopi. Ditongan di bangsota, ditongan di keluarga, ditongan di usaha perkarya joanta. Mungkin kita bergumul karena kesalahan kita sendiri, karena dosa-dosa kita sendiri. Engkau berdosa, engkau melakukan sesuatu hal yang jahat di mata Tuhan. Maka sebagaimana juga seruan firman Tuhan, demikian juga kami menyerukan bagi kita semua. Kembalilah kepada Tuhan. Datanglah kepada Tuhan. Pun karena engkau melakukan dosa. Sol-soli sudi hadu somi, topot damang para sinirohai. Asa songon nendok ni hatani tuhata. Asa tulu do nahot hapor siyaw pakrimun ang haholongon jala bereng mainang bereng mamang haholongon nito naupal ka. Ati amanginang da, mulutung adong penoy nga kaparu kilom wala ni hadusom wala ni hahurangom wala ni hagaliom. Mula mahotu de bata
topo tu sudah salam, dan jangan kembali lagi melakukan hal itu dalam kehidupan. Dung roy bana manol solido sana, marlas niroha do amanai, jala dibahed do pesta pariayau. Nah maka sesuai juga dengan seruan firman Tuhan, si paingo tu hita manginang, doho mahwa manginang marlas niroha moladong do ngamu namuba, marhamu baun tumadikot dalan na naroi, jala roma nopot ama para sinirohai. Unang icahi, unang pasiring, alai marlas diroha mahita, ala nong mula dongata na magoi, nalilui, ro tumopot dalan na dingkani. Asa si paingo do anak na sadanari. Ala songonima holong nirohan niya mana maradopon ang ginay, manginangate. Di patupa pesta, jaladung diidai sugorohana. Ari-ari do rap do hotto dak nanggo hedile ko habing tu sa marlas ni roho rap do ngakinena. Hape hola dung mula anakmu naung mabudut ya artami do akaburu-buru na jahat di patupa ho pesta silas ni rohanena. Unang sugoro ha minang unang sugoro ha mamang molo marhamu baun sahala zolma molo marhamu baun dong amu si dalan na naroe roma nopot dalan na ringani. Gariada lam togu-togu may mana bimbing tuntun untuk semakin mendekatkan diri kepada doa. Bukan malah mencerca menghina, ya, bahkan menyisihkan teman kita itu. Ada manginang da sia saluhuna natului haholongon itu na upalka. Jala haholongon itu na pinatudu nu turpuk dihita di minggu sadayo. Maka sekali lagi Bapak Ibu Saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, apapun pergumulanmu saat ini, entah itu karena kelakuan, kekurangan, kelemahanmu, mari, come to Jesus. Tuhan dengan tangan terbuka, dengan penuh kasih setia, menanti-nanti kedatanganmu kembali ke pangkuannya. Di pasu-pasu Tuhan tamamu amanginang saluhuna. Ay mertua doa kana tumangihon hatan di batah jalan na upiopsa. Di perbadiai di batasi pardamai mahamu gadis sundingkan. Jala diramoti marohan ang pikiranmu na Yesus surahan saat rodi harodon itu hatta Jesus Kristus si paluai. Amin.